Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Lora Dias Ximenes, hamutuk ho Prezidente Ajénsia Notisioza Tatoli, Noemi Mateus Soares Falcão, hasoru malu ho Ministru Komunikasaun Malázia, Datuk Fahmi Fadzil, no reprezentante sira husi Bernama, atu diskute fortalesimentu kooperasaun iha área komunikasaun no média. Diskusaun sira foka ba utilizasaun no regulasaun intelijénsia artifisiál, estratéjia atu kombate lia falsu no dezinformasaun, no formasaun ba jornalista sira. Ohin ha'u halo enkontru ho Ministru Komunikasaun, ne'ebé mós hola konta mós hanesan iha área informasaun ba média ninian. Ne'ebé akompaña mós husi Sekretáriu Jerál, Prezidente Ajénsia Notisioza Bernama, ne'ebé ha'u akompaña mós husi Prezidente Notisioza Tatoli ho Vise-Prezidente. Ami ko'alia liuliu kona-ba atu follow up kona-ba akordu ne'ebé ohin asina entre Ajénsia Notisioza Tatoli ho Bernama. Ami ko'alia liuliu kona-ba oinsá atu bele kontinua servisu hamutuk ne'e kle'an liután, iha aspetu treinamentu, formasaun, mós interkámbiu jornalista husi Tatoli mai iha Bernama, bele halo mós interkámbiu i troka de konteúdus entre Tatoli ho Bernama. Tantu enkontru ohin kapás tebetebes tanba ministru mai akompaña ho nia staff sira hotu, ne'ebé iha relasaun ho Bernama, iha relasaun mós ho Rádiu Televizaun Malázia nian, RTM, no mós ho Sekretáriu Jerál Ministériu Komunikasaun ninian. Ministru fó kedan orientasaun ba sira atu bele apoiu totál ba iha média iha Timor-Leste, liuliu ba iha Tatoli ho RTTL. Tantu ne'e hatudu katak relasaun entre nasaun rua iha área komunikasaun sosiál metin tebetebes, di'ak tebetebes, i marka pasu importante istóriku tebes ba Timor-Leste, tanba ohin bele asina MOU ida, nota de entendimentu entre Ajénsia Notisioza Tatoli ho Bernama Malázia ninian. Tantu ha'u sente ksolok tebetebes tanba ministru sente mós onradu tanba Timor-Leste bele mós partisipa iha sira-nia loron nasionál jornalista sira-nian, wartawan iha ne'e, tantu sira bolu Hawana, Hari Wartawan Nasionál ba 2026. SECOMS mós destaka nesesidade ba plataforma dijitál boot sira hanesan Google, YouTube no Facebook, hodi aumenta nia envolvimentu iha Timor-Leste. Ministru Fahmi dehan katak akordu kooperasaun entre Bernama no Tatoli sei sai baze importante atu promove troka esperiénsia, dezenvolvimentu rekursu umanu, fahe informasaun no fortalesimentu kapasidade profisionál iha nasaun rua.